Le minister, sak ane, li anvway plizier pasian, hein, ki nou pena lexpertiz dan le sekter piblik pou opere aletranze. Dernierman, le sey ti 500 000, nou fer li vinn 1 milion. Me avek letan, eski li pa ler ki noumem a Moris, dan le prive, nou kapav gagn sa bann exper la, bann expertiz, epi petet pa tou, me enn bon parti bann operasion ki nou pe avoy aletranze, se noumem nou fer li. Se sa, zordi, seki nou signe. Nou fer enn kolaborasion avek le sekter prive, bann klinik prive, pou ki zot met an avan bann dispozision pou zot kapav fer sa bann operasion ki nou, nou pena lexpertiz, bannla zot kapav amenn lexpertiz dan le klinik e olie ki enn pasian li bizin vwayaze, li al aletranze, li bizin akonpagne, lanvironnman diferan. E sa bann operasion la zot kapav fer a Moris e le gouvernman pou donn sa kou ki nou ti pe anvway sa pasian la aletranze, koumsa nou kapav pey bann klinik prive. Alalong, li pou fer bann klinik prive vinn bann klinik kot zot kapav ofer bann servis boukou pli spesialize e anmemtan li pou disponib ki nou bann pasian ki li dan le sekter piblik oubien mem bann pasian dan le prive. Nou pa bliye, se enn mwayin kouma nou kapav devlop nou medical hub. Kan nou fer koumsa, bann loperasion, bann tretman ki pa gagne a Moris, li pou koumans vinn disponib a Moris e kifer pa nou ouver nou dan larezion ki bann lezot pei osi, zot kapav vinn fer sa operasion oubien bann tretman la a Moris.